Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni dobře víte, dnešním hostem je pan doktor Ashot Grigorian. Pane Grigoriane, přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pane redaktore. Dobrý večer, pan Kapal. Dobrý večer, vážené dámy a páni posluchači. Děkujem pěkně za pozvání. A mám něco s vámi porozprávat s pan Kapal. No, já mám taky otázky. Pane Grigoriane, já jsem se nedávno dočetl, že ten Pašinian požádal, že se přiklonil k Američanům, požádal ruskou stranu, aby stáhla své mírové jednotky z Arménie. Jak to vlastně, a co na to lidi říkají v Arménii, když víme, že tam je stovky tisíc lidí vyhnaných z Náhorního Karabachu, tisíce jich tam přišlo o život, takže co ten Pašinian blbne? Pan Kapal, vy začali nejťažkou otázkou. Protože ano, to nás zajímá, tohle, když jsme se to dočetli, že jo? To je strašné chore teraz. V Arménsku je to pre nás obrovská tragédia a my velmi silně bojujeme proti toho. Ale rozumíte, čo to je vlastozradec? Áno. Je absolút vlastozradec. On zradil Arménsko. To, čo v 18. roku bola farebná revolúcia, ľudí v Arménsku, ľud bol nadšený. Všetci mysleli, že niečo dobré čaká nás. A za krátky čas vyjasnilo, že to bola jednoduchá farebná revolúcia, ktorá jasne, že za nejaký čas musel prísť k tomu, čo my prišli. Že Západ a Amerika, anglosasi budú trebovať končiť s našimi najvážnými partnerami, nielen Rusko, ale aj Irán. Naši najvážnejší partnery, ktoré jedine, že chránia nás. Takže, posledný čas Nikol Pašinian cíti, že prišiel koniec. Ja čestne a otvorene poviem, ja tiež veľmi silno pracujem proti neho a ja mám šancu tiež, veľkú šancu, aby zničili toho vlastozradca, ale on to cíti tiež. Ja vám poviem, že posledný rok aj Brusel aj Washington neboli spokojní spolupracujú s ním, pretože všetkým klama. Ten chalán len jednu vec vie, klamať. Takže Rusko dosť dlhý čas vôbec nereagoval, ale potom, kedy prišiel už do ten červenej línii, že už není možno pokračovať, to už hranica. Rozumiete? Aj Brusel, Washingtonom od neho trebovali konkrétne kroky a Rusko, Moskva tiež reagoval. Ale na to ten chalan, čo robil, povedal, že bod prvý budú trebovať, aby šli preč od ODKB, ktoré jediné to, čo chráni nás, po ruskoj armáde, jasne, že. Áno. A začal on OTKB. Dlhý čas skrúcil, klamal. Novinári stále spýtali, čo myslíte, budeme s ODKB-om dokončiť, alebo o čo ide. Takže klamal. Ale potom, minulý týždeň, vyhlásil, že budú pozostaviť prácu ruských vojakov na hranice Arménska. Na našej hranice ruskí vojaci državajú, rozumiete? Ten vojenská zakladňa 102, ktorý je v Gyumri, on chráni nás proti Turkov a proti Azerbajdžan. Teraz celá 350 kilometr, koľko je arménsko-turecká hranica, to chráni ruská ten základňák, to, čo máme,
A jako první krok Nikol Pašinjan vyhlásil, že pozostavuje práce ruských vojáků na letisko Jerevanu. Tam na hraničném punkce pracovali ruské vojáci. Takže to teraz vyhlásil a i hned byla reakce z Moskvy, že o čo jde. A i v Arménsku velmi velký teraz na to haj, že o čo jde, kto bude chránit naši hranici. My nemáme neskúsenosť, nemožnosť, netechniku a tak dále. Takže teraz situácia je taká napätá. Plus. Azerbajdžan poslední měsíci začal trebovať už nejaké dediny z Arménska. Že po starým mapám, ak budete pozrieť, mapám Sovětskej zväzy, neviem, ktorý rok a tak ďalej, tato dediny boli azerbajdžanské. A akurát hodom okolností to je také dediny, ktoré nachádzajú na výškových úrovniach. To znamená, majú vojenský význam veľmi. To je hory a tak ďalej. A tam možno kontrolovať celé cesty medzi Arménskou, Azerbajdžanom a tak ďalej. Takže jasné, že Azerbajdžan chce utočiť. Americká ambasáda minulý týždeň vyhlásil, že svoji táto Američani, ktorí nachádzajú v Arménsku, musí byť veľmi opatrené a nejaké dediny a mesta, bol taký zoznam, aby náhodou neboli tam. Je nebezpečno. A viete, to čo znamená? A ďalšia ruská ambasáda to isté. To znamená, že situácia v Arménsku na nejakých regionách stal veľmi nebezpečným a môže vzniknúť vojna. Áno, môže Azerbajdžan teraz bude napadnúť na Arménsko. Idú cvičenie tureckej armády aj azerbajdžanskej armády na chyčevanie a na hranicách. Irán dal vyhlásenie veľmi silné, že on nebude pustiť zmena hranic Arménska. Pre arménske hranici Irán viac má obavu ako Pašinjan. A Irán vyhlásil, že to všetko, čo robí Pašinjan a tak známa vláda, je to proti záujmov regiona. Ďalšie Irán vyhlásil, že kto dovolil Arménska pozvať do Južného Kavkazu, napríklad Francúzov. Čo má Francúzsko v Arménsko? Oni budú chrániť Arménsko? Toto neexistuje. Aj logistika nemôže, nič nie. Je žiadna možnosť. Čo myslí Pašinjan, kedy s Macronom rôzne dohody robili? To všetko v poslední mesiaci. Teraz taká napätá situácia, že jasne každý geopolitik rozumie, že ak, nedaj Bok, tam bude začať nejaká lokálna vojna, existuje obrovský strach a pravdepodobnosť, že to nebude lokálne a bude regionálne a potom už, nedaj Bok, tretia svetová. Pretože Arménsko pre Západa taký veľký význam nemá. Pre Západa važná, aby oni dali tam svoje armády proti Irána a proti Rusov. Áno. A čo to znamená? To znamená tretia svetová vojna. Ano, oni to chtějí rozpoutat z druhé strany, tady ze západu v podstatě to tlačí přes Ukrajinu a z východu to chtějí právě přes Armenii. Ale co na to lidi všechno, pane Grigorene, co na to říkají lidi, že je chce ten Pašinjan takhle
takhle natáhnout do nějaký okupace azerbajdžánskýma vojskama anebo cizíma nakonec vojskama NATO, protože Francouzi jsou členové NATO? Pozice, velmi vážnou otázku vydali. A čo myslit ľud, kedy to všetko, ano, bude proti arménského ľudu a za krátký čas tam Arméni už nemůžu vůbec žít, vůbec bývat. Ano, a čo myslí ľud? Там в некий час Никол такий фінту робив, такий трік, що аби не була війна, ми мусимо з Азербайджаном задогоднути. Ну, добре, окей, то не замішленка. А що догоднути? Азербайджан хоче то мусимо дати, аби не була війна. Що ти си хоре, а будеш дати... Už jedenkrát ty to robil. Ty hovoril, že Arcach, to znamená Nahorný Karabach. Ak budeme dať, budeme mať svätý pokoj. Všetci my kričali, že rovno naopak. Arcach je ten najvážnej, čo nás chrání. Nielen tam 120 tisíc ľudí žijú, niekedy 160, 180 tisíc bol. A minulý rok 120 tisíc bol len. A ten 120 tisíc fantastické patrioty, vojaci, oni chránia nielen Arcach, ale aj Arménsko chránia. My veľmi dobre to vieme. Plus vedľa Arcachu, vedľa Nahornomu Karabachu, 7 regionov v 94. roku Arménii državali. A to hovorili, že je ten bezpečnostný, náš časť, bezpečnostná zem, ktoré, pravda, v obrovské množstvo miny dali. V 2004. ja zo Slovenska poslal tiež obrovské množstvo miny. Slovensko šel do NATO a treba bolo to všetko zničiť a dal do Arménska. A my videli, že pre Azerbajdžan je veľká probléma, cez ten region ísť a potom plus ešte samostatný Arcach. Rozumiete, to bola pre Arménsko strašne vážny bezpečnostný bod. My to vedeli. On všetkým klamal, že ak nebudeme dať, budú napadnúť na Arménsko, dáme, aby mali svätý pokoj a tak ďalej. A prosím pekne, stačilo... že 19. septembra ten útok, ktorý Azerbajdžan organizoval na Arcach, i hneď zobrali za pár dní celý Arcach. Teraz taká katastrofická, nebezpečná situácia už je na hranicách Arménsko. Ale ja vám poviem jednu vážnu vec. Minule, ja myslím, tiež to hovoril. Ja bol v Moskve, ja stretnul sa s veľmi známym členom Gosdumy Ruska, pánom Zatulinom. A ja pánovi Zatulinovi vysvetlil, že vážený pán Zatulin, Aliyev dal 5 miliard dolár korupčnej cestou Nikolu. Odkiaľ viem. Pán Zatulin, prvýkrát ten ponuka 5 miliard mal ja. Ja, doktor Ašot Grigorian, ktorý bol predsedoj panelu Južný Kavkaz, v Európskom ekonomickom fórume 4 roka stále ja bol predsedoj panelu Južný Kavkaz v Krynice. Ten známy, obrovský Európsky ekonomický fórum. A ja vždy pozval rôznych známych politikov od Azerbajdžanu, Arménska a Gruzínsko plus Brusel. Od Bruselu tiež. Veľmi často, 2-3 krát, z Azerbajdžana prišiel Asim Molazat, je to strašne známy azerbajdžanský politik, veľmi známy. A posledný krát, pred všetcimi, pán Asim Molazade povedal, pán Grigorian, od meno pána Alieva, ja ponúkam vám 5 miliard dolár, ako chcete, môžete to zobrať, keš naučiť všetko. Len pomôžte nám, aby my zobrali Karabach naspäť. My veľmi smiali a povedali, že pán Molazade, rozumiete, Azerbajdžanec myslí, že možno svoju vlast peniazami predať alebo kúpiť, ale Armen tak nemyslí.
Ďakujeme veľmi pekne. Poviete pánovi Alijevu, nech iné cesty hľada, to neexistuje. V 2016 roku, teraz minulý rok to pustili cez sociálne sieti, telefonát pána Lukašenko Seržiku Sarkisianu, ex-prezidenta Arménska. Kde Lukašenko hovorí, počúvajte, kedy ja to počúval, aspoň ja vedel, čo to znamená. A on hovorí, Serža Zatič, Sarkisian, Ilham mne poprosil, aby ja vám dal ponuku 5 miliard dolár za Karabach. A Serž Azatič Sarkisian dal odpoveď, ktorú my všetci počúvali. Aleksandr Grigorievič, povedzte Ilhamu, že ja 6 miliard dám mu, nech ide preč. Ja kedy to počúval, hovorím, Bože môj, pozri, a ten 5 miliard, ktoré my hovorili, že idete preč, oni stále majú hlave. A teraz ja úplne odpovedno vám hovorím, pán Kapal, Nikol Pašinian i hneď v 2018 roku to zobral, časť dali do švejcarských bank, pretože manželka Pašiniana, neviem, x krát na našom vládnom letáte letel do Švajčiarska a stále Armeni spýtali, čo ona robí v Švajčiarsku, prečo tak často letí tam. Raz. Druhá vec. Bola informácia vnútri Arménska, že odtobili sa do Arménska, cash 240 milión prišiel. Cash. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže je to najjednoduchá vlastozrada, korupcia, a kedy človek bral také peniazy, musí robiť všetko to, čo vrahovia trebujú. Ja pánovi Zatolinu to hovoril, pán Zatolin to evidoval, a potom pán Kapal 27-28 február teraz, ja organizoval obrovský sympózium, o čom potom budeme s vami porozprávať v Bratislave, a pán Zatulín druhý deň 28. on otvoril sympózium a prvá vec to, čo hovoril, že aby rozumeli, čo robí Nikol Pašinian, existuje veľmi jednoduchý recept. 5 miliard zobral. 5 miliard, taká korupcia, ja neviem, ako on bude tajiť, ale v našom medzinárodnom sympóziume na vysokom úrovni, úplne oficiálne, pán Zatulín povedal to, čo ja 17. január, aj deň spamätám, v Moskve, s ním ja mal 4-hodinové stretnutie a ja mu povedal, pán Zatulín, Konstantín Fedorovič, aby vy rozumeli, o čo ide, pretože nikto nerozumie, prečo on tak všetko robí, to, čo trebujú vrahovia, a naopak to, čo pre Arménsko je katastrofa. Je veľmi jednoducho. Človek zobral peniaze, teraz má hlave len, ako behať z Arménsko preč. Ale vyzerá, že Azerbajdžan Alijev má ďalšie podmienky, ďalšie trebovania, ktoré musí splniť. Pašinian, kvôli toho, on teraz nevie, ako behať preč. A jasne, že my robíme všetko, aby mohli pozostaviť z toho chalana. Tam ja dal ponuku, minule, myslím, hovoril vám, dočasná úradnická vláda, to je moja myšlienka, už 2 roky tlačím. Ja myslím, že konečno ja to budem mať. Ja myslím, že to je už blízko koniec, pretože v opačnom v prípade Arménsko nebude existovať. 3000-ročná Arménska je na hraní, aby prestal pokračovať svoju históriu. Ťažko veriť, ale je tak. Ja toho mám taky obavy, protože Alijev je... Ale víte, co mě zaráží, pane Grigoriane? Vždyť Alijev se docela kamarádí s Putinem. Ja to nepoviem, že kamarádil. Aj pre Erdogana všetci myslia, že Putin a Erdogan kamarády. Nie, nie je tak. Najprv
Pan Kapal, úroveň Putina je xkrát hore vyše jako Alijev. Mm-hmm. Alijev to je taky. On v začátku 2003 roku, myslím, že začal. On úplně byl směšný, úplně od otecka obrovského profesionála politika Hejdara Alijeva. On zobral ten krajinu. Otecko byl strašně chorý a zomrel už. A on tak z neba zobral to. Ano, on končil MGIMO, Moskovský государственный институт международных отношений. Je to silná дипломатическая школа, але был абсолют былый. А он на тен уровень, аби был приятелем Путина. То не экзистует. Але Эрдоган, например, є овела мудрый, а овела скусенный. Не поровняться, але Эрдоган не неприятель Путина. А Путин их терпи, пропащте, Путин их терпи. Это вельми єднодухе висвітлення я вам дам. Запад, Америка, ма єдну шансу вельми сильно тлачить Русько, а може бути аж знічить, ак буде отворений другий фронт. Просто так, ако при другій світовій війні був проти німецьких фашистів. Проти німецька ащеці, які студували aspoň trošku ta druhá světová vojna, velmi dobře věděl, že Stalin stále trebuval od partnerov otvoriť druhý front, a oni neotvorili. Konečno, víte, že úplně koncom, kedy už Sovětský zväz velmi silně šel do Německa, otvorili. Ten druhý front v každém případě mal rozhodující a i hneď Německo už padal, ano. Teraz jedna jediná šansa, aby Rusom dali na koleni, jediná šansa, aby někde druhý front otvorili. A to je to někde, je Južný Kavkaz, alebo Středná Ázia, Centrálna Ázia. To znamená Kazachstan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan. Ак можу. Там не садари, ту они почитаю на Никола Пашиняна. Ак Алиев, а Эрдоган буду уточить на Арменско, то будет катастрофа про Русско, а чеш про Иран. Mm-hmm. Ай минимум только про Ирана є катастрофа. Ірану страшно тлаче, аби он бомбардував Ізраїль. Іран робить шитко, аби не бомбардував. А й Гезболла шитко робить, аби Гезболла ракетами, але дронами бил Ізраїль. Шитко вони не роблять то. Тоді, яка ще шанса проти Ірана? Ага, Южний Кавказ. Ано, протеже вони... Буду нападуть на Армейську, а то є конець. Там... Taky bude potom oheň, že nikto nemůže už na ten oheň dát vodu. A půjde třetí světová vojna, rozumíte? To my máme obrovský strach od toho. No, situace je velmi teraz napetá. Bohužel poslední rok stále my to hovoríme, ale vidíte, septembre, ako za 2-3 dňa 100 000 Arménov za 2-3 dňa dali, deportovali. To je genocid? Áno, druhá genocida, áno. Pred očami celého sveta a nikto nič nehovorí. Přesně, tak to je to samé, pane Grigoriane, jako Turecko, když tam v podstatě genocidou vyhubilo přes 1 000 000 Arménů, znáte ten pochod, že? No. Tak svět taky nic neříkal. Protože o ty armény... Víte, ono to má ekvivalent. Když nás prodali západní státy v tom v Mnichově, Německu hodili do křtánu Sudety, že jo, Mnichovskou dohodou, no. Tak tehdejší premiér Velké Británie Neil Chamberlain, když mu tam vytýkali, že hodil tu zemi v podstatě do křtánu Hitlerovi, tak řekl: kdo zná Československo, prosím vás?
Přece se nepustíme kvůli takovému malému národu do války. A já ti říkám, že si říkají, kdo tady koho zajímají Arméni. Přece to je přesně stejná situace s Arménií, jako, bravo, jako to bylo u nás. Že mi krásno hovoríte, pan Kapal. Ano, v 38. roku Evropa predal Československo, ano, ano. Aby nebyla vojna. Rovna naopak. Rozumíte? A tedy oni chránili Československo, tedy, může být, Hitler nemal taky možnosti, čo potom bez problém začal všetcím zničit. A chvála Bohu, že Sovětský zvěz byl taky silný, že mohl pozostavit. A historii to byl velmi, velmi vážný taký fakt, že Československo predali, aby nebyla vojna. Rovno naopak, teraz velmi dobré hovorice. Ano, on přeci přistál na tom, na Heathrow, na letišti v Londýně, a tam byli ty filmaři a on mával tím papírem a říkal, zachránil jsem pro Evropu mír, ano, zachránil ano. Starou Bačkoru, protože a zítra máme výročí obsazení zbytku Československa, takže no, po 15. března sem přišli a obsadili hrad a už v 15:30 odpoledne, 15. března, 15:30 odpoledne jsem přijel zvláštním vlakem do Prahy Hitler a prošel se po nádvoří Pražského hradu dovnitř do těch reprezentačních místností. Hned ten den. Tak jaký mír zachránili, že jo? No a to bylo v 39. roce napadli Polsko a už to tam bylo. A tahle to hrozí i tím malým Arménií. Ale ještě jsme si řekli, co na to říkají lidi v Arménii. Nebouřej se, neprotestujou. První roky tam 2018 19, ten chalan tak klamal, že minimum 50% lidí myslili, že velmi dobré hovorí Pašinian, musíme držať, a Seržík byl taky korupční, ale Pašinian ještě horší teraz, 5 miliard zobral první rok, ano? Ale nikdo o tom nevěděl, takže on krásně klamal, ale potom, kdy v 2020 roku 9. november Putin pozostavil vojnu silou. Ak Putin to nerobil, tedy už padal celý Karabach. Tedy ľud vyšel na meste a hľadali v úrade vlády Pašiniana, aby zabiť. Pašinian běhal do americké ambasády a tam týždeň v bunkere žil. A potom od toho bunkera začal trošku rozprávat a tak dále, ale potom vyšel. On má policajní ochránku. Já nevím, může být někdo v Evropě tak veľa nemá policajtov vedla sebe. 3000, alebo koľko, to je něco smešné. A začal teraz s pomocou, jasně, že aj Britov a tak dále, pokračovat teraz poslední měsíci. Já cítím, že je podobná situace teraz 2024 od januára, február, marec. Já cítím rovno taká situace, jako byla 2018, január, február, marec. Tedy v apríle Západ s Pašinianom začali farebnú revolúciu a behom 3 týždeň vyhrali. Tri týždeň to bol len 3 týždeň. Ja cítim, že teraz to isté. A hovorím, ak my nebudeme maximum do prvý týždeň apríla zobrať vládu od Pašiniana, Západ bude zmeniť Pašiniana, bude dať niekoho od svojich sorosovských chalanov. A tiež jeden, dva roka pôjde potom. Ja teraz veľmi silne vystupujem. Každú sobotu mám
jednohodinový prejav na Moskovskom radě a stále hovorím o tom, že musíme teraz dát posledné síly zobrať vládu od Pašiniana. Ja chcem 3 rokov úradnická vláda. Vláda profesionálov. My vieme za 3 roka takú arménsku robiť, ktoré budú všetci obdivovať. Takže ideme na to a uvidíme, ako sa darí. Ľud teraz je podobne 2018 roku, že čakajú, niekto musí nejaký krok robiť, aby všetci šli do námestia. Minule ja hovorím, táto politické technológie bombasticky vedia v západe, viete, tam instituty pracujú na to. Rôzne metódy majú, rôzne, rozumiete, môžu vôbec neopakovať to, čo bola napríklad v Belgrade, alebo to, čo v Majdane bola, alebo to, čo bola v Bratislave 4 roka pred, zabili ten Kuciaka. Zabili Kuciaka a povedali, že to Fico robil, že to Kaliniak robil. A zatiaľ ľudí rozumeli, že to bol absolútny blof, nič také. Zmena vlády bola Igor Matovič, ktorý na úrovni Nikola Pašiňana. Áno, áno, áno. Jenomže na rozdíl od Arménů měli Slováci v loni volby a musím říct, že jsem velmi šťasten za ně, že projevili rozum a zvolili Roberta Fica, i když to nemá jednoduché, protože tam má Pellegriniho, který se točí jak na obrtlíku. Nicméně začali Slováci jít tou správnou cestou. A vy jste právě tam měl to sympózium, tak o čem to mělo být, to sympózium? To bylo v Bratislavě, že? Pozice, pan Kapal, já poslední měsíce myslel, že treba veľmi silne podržať Roberta Fica a všetkým, ktorí s ním, pretože vynikajúce chalany a volili správnu cestu. V Brusele ten chudzák Orbán bol jediný, že niečo hovoril proti Západu a všelijaké tlačili. A ja myslel, že ak náš Fico bude mať chrbát silnú, on tiež môže pokračovať táto líniu, ktorá je správne. Ja mal stretnutie s ním. Ja mu povedal, že veľmi silne budem mu podržať, budem lobovať, aby Moskve média mu podržal, pretože Moskva bola nechutená od Fico kvôli toho, že on revers robil plyna svoj čas. 5-6 rokov pred. Bol zlý nápad. Pravda, ako nerobil, niekto iný musel robiť. Orbán musel robiť, rozumiete? To treba bola Západu a koniec. To robili by. Ale Fico strácil svoj imidž tedy v Moskve. A ja minulý rok veľmi silne pracoval, aby ten imidž mi dali naspäť, verili. Bol, čestne vám poviem, taký ešte názor, že on ak zobere vládu, môže zmeniť svoj postoj. Ale ja videl, že to nie je tak. Aj s ním, kedy ja rozprával, ja videl, veľmi tvrdo ide Fico. Chvala Bohu. On zobral vládu a ešte tvrdo ide teraz. Áno, áno. Všelijaké chcú dať mu na koleniach a tak dále. A ja sa stretnul aj Ľuboš Blaha. Áno, áno. Koncom januára, myslím. A ja povedal, pán Blaha, ideme jeden silný sympózium robiť. Od Západa najvážnych expertov ja viem pozvať. Ja som predseda Vienský klub PANAP, Pan Európsky centr politických, ekonomických analýz a prognóz. A môj partner je ex-premier Jan Čarnogórsky a s Janom my veľmi krásne vypracovali ten ideja sympóziuma
A ja panovi Blaho vypovedal, počúvajte, kedy ja bol študent 70. roky, my, ak hovorili Československo, Praha bola Zlatá Praha, Zlatá Praha, a Bratislava bol Bratislava miesto mieru. Mesto mieru. Stále to my počúvali, rozumiete? A ja povedal, ideme dať ten názov naspäť a robíme Bratislavu ako Helsinki číslo 2, ale ešte vyše, pretože Helsinki zlyhal, teraz Fínsko stratil svoj neutralitet, toto divné ľudí, oni mali také meno, že neutrálne Helsinki, viete, aký mal, stratili všetko. A ja povedal, a dáme Bratislavu. Pán Ľuboš Blaha povedal, ideme na to, a ja organizoval sympózium, názov Veľká Británia, EU, Rusko, Veľký Blížny Východ. Veľký Blížny Východ, to znamená normálny Blížny Východ plus Južný Kavkaz. A challenge a budúcnosť. To bola názov sympóziuma. A ja dva panely dal na ten sympózium. Jeden, Veľká Británia, EU, Rusko, ak pozostaviť vojnu. A druhý panel, Veľký Blížny Východ, druhý krát genocida s Arménami. A ja pozval Baronessa Cox, vicespeaker, ex Palaty Lordov, fantastický, vysoký zastupca britskej cerkvy, Patrick Sugdeo, fantastický father, Patrick Sugdeo, fantastický človek, ex-redaktor Guardiana, Jonathan Steele, to je britsko, z Nemecka, to je veľmi známy, Alexander Rar, ktorý mne veľmi silno pomáhal, a ďalšie, tam Leo Hensel, Greenberg, od Rakúsko, pane, brigádny generál Gustav Gustemau, tiež veľmi známy politik, povieme, pán Harlampi Oršakov, Francúzska, tiež veľmi vážna pani Ulrike Goit, od Španielska Luis Fraga, veľmi známy človek tiež, z Talianska a tak ďalej, z Ruska ja pozval svetoznámeho ekonóma Michail Hazin, veľmi známy politológ Hyčka Karina Gevorkian, vystupoval po Zoomu Zatulin. Tiež dve naši partnery od Ruského instituta medzinárodných vzťahov. A Česko, pán Kapal, ja pozval pána Václava Klausa, pána Cyrila Slobody, spamätajte, bol ex-premiér a 4-krát ministrom bol civil. Áno. A pána Jan Kembla. Ja myslím, táto tri persony ja pozval. Počúvajte, len pán Kembel moje pozvanie prijal a prišiel do Bratislavy. Pán Cyril Sloboda úplne otvorene povedal, že to je veľmi nebezpečné pre mňa. Ja poprosil pána prezidenta Václava Klausa. On povedal, viete čo, 11. marca ja vám stretnúte s Ficom, s vami sa stretneme, ale na konferenciu, na sympózium neprídem. A potom mi pondelok stretli s ním a on tiež povedal, že to je veľký rozdiel Česko a Slovensko. Veľký rozdiel. Vy tu máte možnosti, čo myslíte hovoriť? V Česko teraz situácia je trošku iná. A pán ex-premiér Čarnogórsky mi nehovorí. Vidíš, ako dobre robili, že my rozdielovali Česko a Slovensko. Ak my boli by spolu, aj Slovensko musel mlčať. Rozumiete? Ale teraz my vyhlásili Bratislavu
jako město míru a jdeme na to. Další sympozium já budu za 2-3 měsíce opakovat ještě vyšším úrovně. Vystupoval při otvorení a mal speciální speech pan Luboš Blaha, všetci velmi, velmi vysoko ocenili vystupování. Absolutně krásno on hovoril, krásno. Ako můžete hovorit, že Rusko je agresor? Kdy vy v 14. roku napadli, Ukrajina napadal na ruskou jazyčnou část Ukrajiny, na východnou část, a Rusy to chránili. Ako můžete povedat, Rusy jsou agresory, kdy vy, Západ, vidíte k hranicu Rusko, a ne Rusky, Rusy jdou k vaší hranice. Amerika, kde ty? A čo robíš v Ukrajině? Počúvajte, taky mudré věci, že všetci úplně byli náčeny. Pan Kapal, těž Jan Campbell od Česko vynikajúce rozprával, vystupoval bez problém. Těž ten Fader, biskup od Britsko, to byla bomba. Těž baronesa Cox, aj ostatní, Alexander Rar, všetci hovorili to, čo myslia. Nikto netajil nič. Takže Slovensko stal takým pódiumom, rozumíte, Bratislava stal teraz pravda pre Evropu a pre svet, nejaké významné mesto, kde budeme všetko robiť, pán Kapal, aby boli podpísané mírne dohovory. Teraz ideme na to, a Putin teraz bude v prezidentských volbách, jasně, že vyhrát. Volení. Já myslím, dále my budeme velmi rychlo už ísť na mírový dohovor, který daj Bog, budeme všetko robiť, aby byl podpísaný v Bratislave, a potom uvidíme, čo bude hovoriť česká vláda, alebo takzvaný prezident Peter Pavol, ktoré len idú na vojnu, myslia o vojne a poškodia, ja myslím, aj Česko, meno Česka, aj poškodia tiež EU. Ja myslím, že to je veľká hamba pre Čechov, že oni doteraz trpia takého prezidenta. Rozumiete? A veľká česť Slovákov, ktoré za 3 roka rozumeli, že čo to je farebná revolúcia, čo Čaputová, teraz Čaputovo budú dať preč. Áno, vy pravda hovoríte, že Pellegrini má nejaké tlaky od Západa a veľmi často nevie, čo robiť. Ale chvála Bohu, že teraz on dobre ide s Ficom. Veľmi dúfam, že Korčok nebude vyhrať, pretože Korčok bude horšie ako Čaputová. Áno. Áno, Harabin, to je môj veľký priateľ, Štefan Harabin, nemá šancu vyzerať? Ale není, je to opačne. Ja ho tady měl, pan Harabina, v pondelí v rádiu. Áno. On mi říkal, že ty veřejné vinění, že sú zmanipulovaný, ale, a je to pravda, největší a řekl bych, objektivnější pohled na šance jsou u sázkařů. Jo, počty lidí, kolik sázejí na to, že vyhraje. To je, já jsem to už četl někde jinde, že ty sázkaři mají mnohem objektivnější a lepší vědomí o tom, jak ty volby, ty preference probíhají, než všechny ty výzkumné agentury, protože ty sázkaře nikdo neplatí na rozdíl od těch agentur. A právě tady pan Harabin říkal, že na něj sází na jeho vítězství mnohem víc lidí, než na Pellegriniho nebo na Korčoka. Tak já věřím, že to tak taky dopadne. Pozřice, pan Kapal, pan Harabin je můj velmi dobrý přijatel. Já pro něho těž Rusko velmi pracoval. V ruskoj medii já prvý že dal meno Harabinu, niekto mu nepoznal, teraz tiež moc nepoznajú, ale trošku aspoň poznajú. Ja veľmi chcem, aby pán Harabin vyhral. Ja taky. Ja veľmi chcem, pretože tedy
bude pevná vláda. Áno. Harabi bude, áno. Ja, ten, ktorý s Ficom sa dohodol, že pán premiér, ja Harabina berem na sebe, Harabin bude vynikajúci a držíme Harabina. Pán Fico povedal, ak vy zaručujete, že Harabin vás bude počúvať a držať, ja súhlasím sa. Len ja mimo Harabina ni od koho nepočúval, že on má šansu. Rozumiete? Len on myslí. To je... S kým ja rozprávam? Ľudí, ktorí veľmi chcú. Presne tak, ako ja. My všetci chceme, aby Harabin vyhral. Ale, bohužiaľ, on vyzerá, že taký percenty nebude mať. Teraz hovoria 11, 12, 13, OK, 15 nech bude, rozumiete? To je realita. Minule bol 14. Pellegrini má pár percent viac ako Korčok. Mm. Napríklad ja strašne chcem, ak druhý kolo Harabin nepôjde, aby držal Pellegriniho. No samozrejme, pokud by bylo druhý kolo Pellegrini Korčok, no tak je to jasné, že by to byl Pellegrini. Pellegrini je, áno. Korčok je katastrofa. Áno, absolutně. Horšie ako Čaputová. Mm. Aj Harabin hovorí. Harabin mne hovorí, Korčok je horšie ako Čaputová. Ja hovorím, Štefko, jasné. Korčok je jasné, že je horšie ako Čaputová. Pretože to je americký agent. Mm. Nič viac. Áno. A pre Slovensko, pre vlády Slovenska, to bude katastrofa. Vláda padne. Ale chvalu Bohu, Pellegrini má viac šansu teraz. Ja veľmi dúfam, že ak Harabin na druhé kolo nebude, aspoň aby hlasy dal Pellegriniho, čo sa týka ten ex-prezident Andrej Danko parlamentu, ex-predseda parlamentu. Mm-hmm. Ja myslím, Andrej Danko bude dať, určite bude dať Pellegriniho, a ďalšie ten Jan Kubiš bude pár percent mať a ešte ten Igor Matovič, ale to už nebudú rozhodujúcu úlohu mať. Takže uvidíme. Ak Harabin bude dať Pellegrini, bohužiaľ, Harabin druhé kolo nebude, ja myslím. Ja sa taky obávam, že pretože Harabin je pro mnohé Slováky príliš radikální. A aha. Jo, takže ten Pellegrini, to je pro ně. Ale samozřejmě, já bych to panu Harabinovi moc přál. Na druhou stranu, aha, kdyby se do druhého kola dostal Pellegrini a Korčok, no tak je to jasné, budeme podporovat Pellegriniho. To je celkem jasné, protože jasné. Ten Korčok, no, jak jste správně řekl, je to agent americký. Absolut. Ako i Lajčák bol ten katastrofický. Áno. Rozumíte? To je to samé, ako my tady máme prezidenta Pavla. No co to je? Ježišmarja, on tady byl vyštudovaný rozvědčík, špion, študoval v Moskvě, přísahal jim, pak ho dali do vedení NATO, ale on tam dělal nějakého zapisovatele, protože ho tam vzali ze dvou důvodů, toho Pavla. Za prvé, aby tam měli někoho z východní Evropy, ale hlavně on znal dopodrobna systém té východní ruské a československé špionážní taktiky a oni ho museli vytěžit. No a když ho tam zaplatili, udělali mu antré, no tak on tam zpíval jako Karuzo. A proto, když si to vemte jenom, pane Grigoriane, tady byla hlavním kandidátem na prezidentku Nerudová. Najednou se objevili proti, na mainstreamu se objevili proti Petru Pavlovi materiály o tom, že on to popíral, a tam se objevili materiály na Novinkách, na mainstreamu, že on študoval tuhletu vejšku špionskou, že byl předsedou KSČ a teďka ty jeho vyjádření třeba k vstupu vojsk v 68. A normálně ho začal mainstream dehonestovat. Jenomže potom ta Nerudová, protože to je pipka, tak se odrovnala v těch diskuzích, protože se ukázalo, že je totálně pitomá. Tak ty
ty globalizátory, ty, co tahají za nitky, okamžitě otočili, jo, Nerudová aha. se vytratila a zase tady byl Pavel, protože to jsou, to byli dva lidi, kteří byli vytipovaní. Ano. To je pravda, pan Kapal. Oni mají instituty, které robí tato technologii, no, rozumíte? Samozřejmě, Aspen Institut, jeden z nich. No. Takže bohužel, Česko, krásná krajina. Praha, fenomenální. Máme takovou situaci, že my nerozumíme, ako ten obrovský Česko může být takým jako zajačik. Nevím, co povedat. To jako může být, počívajte, to nemůže být. Ale je. Realita. Je to tak, protože toto, ale ještě mi řekněte o té situaci na Slovensku. Vy tam teďka žijete na Slovensku. Jaký se tam dívají lidi na kroky, které dělá premiér Fico a paní hlavně teda naštvala ty globalizátory z toho progresivného Slovenska, paní ministryně kultury Šimečková, když přestala dávat, a to mě asi zajímá váš názor, přestala dávat peníze politickým neziskovkám jdoucím proti zájmům Slovenska. Ale byla bouře ve sklenice vody, ty se mohli zbláznit. Jak se na to díváte? Já ji tleskám. Víte čo? Teraz já vám čestně povím, vnitři Slovensko je situace zvláštna a pravda pre slovenskou vládu je teraz dosť ťažko robiť to všetko, čo chcú. Ja ešte viac poviem, pán Kapal, vy určite viete, pre mňa to bolo prekvapenie, že mainstream zatiaľ je v rukách Západa. Áno, je. Ešte mainstream, áno. Ja kedy povedal pred môjim sympóziumom, že budeme pozvať najvážnych STVRS a tak dále, všetci toto, mne hovorili, že nie, nerob. Nerob to, oni prídu i hneď, ak ty budeš pozvať a najdu nie černoty a budú len od černoty napísať. Áno, přesne tak. Že ty budeš absolút stratiť. Nie. Nepozývaj ich, robíme ten sympózium, potom budeme o tom rozprávať. Ja kvôli toho vám povedal, že kdy vy mne volali, že pán Kapal po sympóziumu, prosím vás. Aj Inforádio budúci týždeň má, rozumiete, aj všade teraz. Mm. A teraz ja budem rozprávať o tom, ako krásne Slovensko ide, ako musíme všetci držať slovenskú vládu, ako Češi musí pozrieť, že ak Slováci mohli taký obrovský krok robiť, a Češi musí teraz myslieť o sebe, o svojej krajine. Čo znamená taký peniazy dať Ukrajine, kedy Ukrajina je korupčná krajina, katastrofická. Peniazy, ja neviem, koľko percent idú preč, a ešte je táto peniazy nie kvôli mieru, a kvôli vojny. Češi, ako vy dovolujete sebe? Vy také peniaze máte, že pre vás pár miliardov to nič? Nie. Pre vás pár miliard je obrovská vec. A prečo dovolujete, aby nieký Peter Pavol, nieký generál od NATO, proti vás robil? Proti Európy robil? Proti míru? Teraz nám treba mír, aby my mohli táto katastrofický čas poslední x rokov, strata, ekonomika ide dole, životný úroveň ide dole. Prečo EU všetci myšli, aj 7-8 krajín tedy spolu boli, aby životný úroveň šel hore tak, ako bola tedy v Západe. A teraz Západ prešiel dole. Teraz Nemecko, čo sa deje? Ktoré Francúzsko, čo sa deje? Rozumie, Britsko, kde moja rodina žije? Britsko, katastrofa ekonomická. Vy rozumiete, človek už má strach, nemôže ísť na drahú reštauráciu v Londýne. Také peniaze budeš nechať, že nemá smysl už. Rozumiete? A prečo, pane, prečo musí
Slovensko, Česko, ktoré šli do EU, aby životní úroveň šel hore a bol tak. 2005. 2006. rok životní úroveň šel hore. Rozumíte? Ale teraz? Aká situace? Protože to tak je naplánované, aby se zničila kompletně celá Evropa, pane Grigoriane. Bravo, velmi dobře hovoríte. Ano, anglosasy robí proti Evropě. Přesně tak. Je to naplánované a bylo to. Pane Grigoriane, blíží se nám 20. hodina, to znamená čas na přestávku. Dobré. Já jenom poprosím naše posluchače, kdyby chtěli na vás s těm tématům nějaké dotazy, tak ať píšou SMSky na telefon 731 720 756 sem do studia a ve čtvrt na 9 se zase uslyšíme, zůstaňte připojení a budeme si povídat o dalších problémech současného světa, ano? Dobré, dohoda. Ve čtvrt na 9 se budu těšit zaslyšenou. S radostí, pan Kapal. Tak zatím. Dobré, čekáme. Tak máme po přestávce a já zavolám zase pana Grigoriana. Tak ještě jednou dobrý večer, pane Grigoriane. Dobrý večer. Tak já bych se vrátil teďka ještě, než se podíváme na otázky posluchačů, k jedné záležitosti, to znamená k té Arménii. A já si totiž myslím, že celý problém v Arménii vznikl z jednoho prostého důvodu. A jedná se o území Arménie, přes které by měl vést plynovod a ropovod z Azerbajdžánu. A právě musí vyjíst přes území Arménie a já se domnívám, že to je celý problém toho útoku těch Azerů. Nie, pan Kapal, oveľa vážna tam existuje závujem, oveľa vážny. Čo sa týka plynovod a tiež pre naftu, to oni už vyriešili aj Tanap, aj Baku Džejhan, idú mimo Arménska do Turecka a potom do Európy. Tam vy máte pravdu, že niečo tam sa deje, veľmi vážne, ale to nie je plynovod. Ja poviem, o čo ide. Erdogan, kedy bol minister zahraničných vecí Ahmed Davutoğlu, teória bola u Ahmeda Davutoğlu, ktoré predstavil to Erdoganovi, že Turecko musí dať dokopy všetkých Turkomanov, ktoré nachádzajú za Kaspijské more a do Sibíra idú, plus Ujgury, 800 do 100 miliónov Ujgur, muslim, v Číne. A veľmi vážna, Kazachstan, Uzbekistan, ten Stredná Ázia, Kyrgyzsko, Turkmenistán. Ak im sa darí to dať dokopy s Azerbajdžanom, potom Severný Kavkaz, Tataristán, Baškarstán. To je ich veľký Turán. Projekt sa volá Veľký Turán. A pre nich je to životno vážna vec, aby oni mohli dokončiť Veľký Turán, ktorý 15 rokov pred veľmi, veľmi intenzívno, aktivno začali Erdogan sa Davutoğlu. Teraz jedna jediná probléma. Turecko cez Nachičevan musí byť spojený cez Karabach, Azerbajdžanom. A ďalej cez Kaspijské more ide, to už nie je probléma. Probléma je len od Nachičevanu do Karabachu, tam máme Arménsko, juh, Zangezur, a ten juh, Zangezur, žiadnom
případě my nebudeme pustit, aby šel koridor, který hovorí Erdoganu Aliyev, koridor. Ten koridor v životě nebudeme pustit, protože oni chcou ten koridor, cirka 50 kilometrový také širinu, zobrat jako jich pod jejich kontrol. A i Rusy to nedovolují. Rusy hovorí, že transportní nějaké spojení, prosím pěkně, my to dovolujeme. Ale koridor, aby to byl pod váš kontrol, to znamená, ten území musí být vaša. Ano, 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 ano. Zabudněte, to zabudněte. A oni hovorí, dobře, tedy my silou zobereme, ten celý juh zobereme. A Aliyev začal kričat, že existuje západný Zangezur, taková věc v životě nebyl, také jméno, také geografické, nič. Západný Zangezur, on začal to kričat, a Pašinianovi hovorí, že ak ne dáš nám západný Zangezur, my to silou budeme zobrať, a plus ještě 5 miliard, který Pašinian má od nich, teraz situace je velmi těžká. Pre Pašiniana to je smrtelná, protože aj Rusy nedovolují, aby byl koridor. Rusy hovorí, prosím pěkně, my můžeme lobovat, aby byl jedna krásná cesta, tak transportné spojení, prosím pěkně, od toho Arménského bude mít len peniazy, takže len radost, ale v žádnom případě nemůže být koridor, který patří vám, to zabudnite. Takže jde o tom. A celá teraz hra je, ale to je vážná hra, rozumíte? To je taká idea, oni žijou s ním. A kto je proti toho? Absolut proti Irán, Rusko, Čína. Čína absolut proti, protože je to fakt, že v Číně Ujgury dost nebezpečný pro Čínu. Rozumíte? Tajvan, to otvorené ide, Tajvan otvoreno ide, ale Číňani chválu Bohu vedia tam držať. Ale čo sa týka Ujgurov, 80, může být 100 milionů. To je velká nebezpeka. Takže jde o tom, rozumíte? Rusy, ano, prosím. Ne, že Ujgurové jsou muslimové a že Erdogan dělá všechno pro to, aby obnovil velkou osmanskou říši, jo? Přesně tak. Neo-osmanská říša se volá. Máte absolut dobré vědomosti. Neo-osmanská říša. Neo-osmanská. Ano, ano, ano. Velký Turán. Velký Turán. No, no. Ale to je nebezpečné i pro Evropy. Pro Rusko. Ano. Nikto nemůže takovou věc pustit. Aj bez toho Evropa už je pod tureckým tlakom, že 6 milionů viac Turky žijí v Německo. A tak dále, Rakusko teraz. Rozumíte? Ano. A navíc musíme si uvědomit, že 30 milionů muslimů žije v Rusku. No o to jde. O to jde. Putin velmi geniálno řešil problému Čečni. Čečensko to byla, už byl konec Rusko. Ako on mohl se Čečencami tak sa dohodnúť, že Čečenci teraz vojujú za Rusko. Pre Čečencov vážne, aby bola vojna, rozumiete? Proti koho to nie je vážno? To ako srandu hovorím. To hovorím ako srandu s prepaštením. Ale rozumiete, oni chceli bojovať proti Moskvy a teraz oni bojujú proti Ukrajiny. Áno. A ešte viac taky chrabrý, viac taky odvážný, ako ostatní, protože čečenská krv je taká, čečenská genetika je taká, čečenec je, ano, bojovník, strašný bojovník. Ano, ako srandu hovorím, pre bojovníka není vážno, proti koho bojuje, takže oni strašně pomáhají teraz Rusko, Putinovi, a najvážná, že ten Čečňa teraz stál mladším bratom Rusova, nie? Áno. Čo robil Putin? Geniálne robil. Grozný.
On, to je hlavné město Čečně. Ano, já vím. On taky peníze pustil. Tam taky krásné výškové budovy robili. Největší ten muslimský církov robili. Největší, co může být. Rozumíte? Krásný. On zobral velmi pravou cestu, velmi mudrou cestu, ako Čečencom od vraha robiť ako brat. Áno. No teraz ten Kadyrov. No. Tak váži Putina. Všetko geniálne robil, rozumiete? Všetko. Syna toho Kadyrova on robil prezidentom, to teraz on je veľký vojak. Áno. Veľmi pomáha. Rozumiete? Takže v tom on riešil. Ale prosím vás, stačí, aby turkomanské ideje šly dovnútra. Přesně tak. Nic budu změnit. Nic, ten braty budou stát největšími vrahoviami. Nedaj Bog. Nedaj Bog. Tam, Tatarstan, Kazaň. Prepáčte, také město robil Kazaň Putin, že obdivovaný je. Tam idú festivály, tam bol futbolový čempionát, kedy bol jedna časť bol v Kazani. Počúvajte, to je geniálna. Geniálna politika, rozumiete? Ale stačí náhodou vpustiť nacionalizmus, to je koniec Ruska. Áno. A to Turky robia, to Erdogan to robí, ten nacionalizmus, rozumiete? Všade, pán Kapal, ja neviem, máte informáciu, nemáte informáciu, všade oni majú neziskovky, ktoré jediné, čo robia, ich platia obrovské peniaze, jediné nacionalizmus. V Kazachstane, viete, aká nebezpečná situácia v Kazachstane. V Kazachstane je taky nebezpečná situácia. No, o tom Turdu Ergodami víme, teď on, když měl před volbami, tak právě chtěl taky dokonce jezdit do Německa si dělat mezi Turky, si dělat kampaň. Naštěstí tenkrát mu to ten Bundestag zatrhl. No. Nicméně stejně ti Turci v tom Německu dělali demonstrace a vládli tam půl měsíce. Takže Erdogan to dělal právě z toho důvodu. No a tady je to nebylo. A navíc ještě jim vadí, že Arménie je křesťanská země. To je další důvod, proč ji zničit. Ano. Oni absolutně navidí nás, nejen křesťanské zem, ale prvá křesťanstvo štátně přijala Arménsko v 301. roku. My velmi hrdí na to, ale všichni nás nenavidí, muslimy a Turky. Rozumíte? Ano. Existuje, jak vy počúvali, taká teroristická strašná organizácia sa volá Šedie volky, Seré volky, Šedie volky. Oni aj Erdogan drží im a tak ďalej, oni katastroficky protiv nás. Ja v centre Bratislavy v 2005 roku dal jeden krásny pamätník, to ja Davček dal v Bratislave, obrovský pamätník, to je kríž kameň na ten rezoluciu genocida ja dal. A koľkokrát chceli zničiť ten náš kríž kameň. Aj na úrovni ministra zahraničia, ministra obrany, oni prišli do Bratislavy od Turecko. A stále trebali dať preč, ale chvále Bohu. Slovensko to je fantastická krajina. Ja strašne mám rád Slovákov. Ja čestne vám poviem. A ja veľmi, veľmi šťastný, že ja vybral, že budem Slovensko žiť, kedy mi nedali preč z Arménsko v 93. roku. Predtým ja pracoval v Nemecku, bol profesorom Humboldt University. Ja tam mal meno, ja mal vynikajúcu nemčinu, vzťahy. Ale ja vybral Československo. Slovensko tedy už boli rozdelené. V 93. Marec ja prišiel sem. A ja veľmi rád, že vybral Slovensko, pretože veľmi, veľmi veľa Arménia a Slováci majú cez kresťanskú kultúru, viete, aj Česko.
Aj Česko. Kedy bolo Československo, ja vám poviem. Armeni vedeli, že v Európe jedna krajina, ktorá sa volá Československo, vie o Arménsku najviac. O arménskej kultúry. Dosť Češi, Slováci, najviac Češi z Prahy prišli do Arménska. A my, Češi hovorili, že Arménsko je muzej pod odkrytým nebom. Tak hovorili, viete, my veľmi vážili Československo. Tak, pane, veľmi vážili. Pane Gregore, jdeme na otázky posluchačů. První dotaz. Aha. Dobrý den, chtěl bych se zeptat. Dnes jsou mezinárodní vztahy mezi kolektivním západem a zbytkem světa na nule. Otázka na hosta. Kolik let bude podle vás, pane Grigoriane, trvat, než bude svět znásilňovaný anglosasy zase v pořádku a bez třetí světové války? Bude to vůbec možné? Ptá se Pepa z Ostravy. Já velmi pěkně děkuji za takovou krásnou otázku. Vidíte, pan Kapal, Češi těž mají to jisté, če Slováci, rozumíte? Len česká vláda je jiná. Ano, vidíte, ano. Vážnou otázku dá náš pan posluchač, rozumíte? Velmi vážnou. Ano, máte pravdu. Svět rozdělili na dvě části. Kedy začal vojna 2022, Západ kričal, že celý svět je proti Rusko. A potom vyjasnili, že ten celý svět je 51 krajina s všetkými malými evropskými krajinami a tak dále. A to je len Západ. Len Západ je proti Rusko. Ano, za krátký čas, pan posluchač vynikajúce hovorí, za krátký čas, ten druhá časť sveta, dali dokopy a teraz prepačte, rozdelená svet na dve časti, kde, ja myslím, tri štvrt je proti jeden štvrci. A ten jeden štvrt je Západ. Ano. Celý juh a celá Afrika. Áno, celá Afrika. A všetci stali na nohy a dali preč kolonizátorov niekoľko storočných od Západu. Ale situácia je veľmi, veľmi vážna. Náš sympózium bol o tom, že krúti sa v Európe aj v Veľkom Blízkom východe ten cen tretej svetovej vojny. Čo robiť, aby, nedaj Bog, niekde nevypuchla ešte vojna a potom koniec nemôžeš pozostaviť. My o tom rozprávali teraz s vami, že strašný prejav v Južnom Kovkase má tá možná tretia svetová vojna. Strašný. A pre pána posluchača ja poviem nasledovne. To, že niekedy vybuchne jaderná vojna a potom nič nezostane od sveta, od Zemegula. Bohužiaľ, je to fakt. Teraz naša úloha. Ako možno predĺžovať ten mírny proces, aby, ak môže za 20, 30, 50 rokov len, aby vybuchla ten jaderná vojna. Bohužiaľ, to, že bude apokalypsis, to hovorí aj naša Biblia. Rozumiete? Takže my nemôžeme pozostaviť ten apokalypsis, ktorý ja vidím akurát v tretej svetovej vojne cez jaderné bomby. Ano. Plus artificial intelligence, ten, ako je na češtine alebo slovenštine, ten artificial intelligence, to ja zabol, iskustvený intelekt, viete? Artificial intelligence, iskustvený intelekt. Takže teraz to taký rozvoj má, taký rozvoj, ten IT technológií, taký rozvoj majú. Umelá inteligencia. No. Umelá inteligencia, ďakujem pekne. Pane, ten umelá inteligencia, to je náš vrah. Príde nejaký čas, a že už človek nemôže proti toho niečo robiť. Bohužiaľ. Takže na táto otázku teraz
velmi doufám, že ještě budeme vyhrát vojnu proti toho, co nás čaká třetí světová. To, já myslím, že ještě máme tolko inteligencí, aby vytlačili 10 rokov, 20 rokov, velmi doufám, 30. Ale dále nemůžeme hovorit. Velmi doufám, že aspoň 30 rokov nebude vybuchnout tato katastrofická jaderná vojna. No, cirka taky odpověď já dám našemu posluchačovi. Tak další dotaz. Dobrý večer všem, moc děkujeme za sympatického hosta. Já si myslím, že se Československu dařilo o mnoho lépe jak tehdejšímu NDR. Přesto tam dnes ti OSIS, jak se jim tu říká, běhají s ruskými vlajkami. A když někam přijde alternativa, tak zaplní haly. V Čechách přijde s hrůzou 200 až 300 lidí. Proč to tak je, že Němci, ty východní Němci, dneska spíš tíhnou k tomu Rusku než Češi? Protože tady u nás v České republice většina lidí ten současný systém taky nemusí, ale má pravdu paní Milena z Německa, že na tu, když přijde alternativa na nějakou besedu, takže tam nejsou tisíce lidí, jako třeba v Německu, ale 200-300. Proč to tak je, pane Grigoriane, podle vás? Víte čo, tak trošku vážná otázka. Já 85-6 roky pracoval Humboldt Univerzitě v Berlíně a pravda, já vím, že ten východní Němci mali velkou sympatiu na Sovětský zvěst, to je fakt. Ano. Já tedy, víte čo, já mal velkou sympatiu k Západu, protože my nevěděli, čo to je Západ. Přesně tak, nikdo jsme to nevěděli, ano, nevěděli jsme to. Rozumíte, pan Kapal, teraz jednu takú mudrú vec hovoria, veľmi mudrú, že kedy bol Sovětský zväz aj Západ, my mysleli, že Sovětský zväz je katastrofa, Západ je raj. Za nejaký čas, kedy padl Sovětský zväz, my rozumeli, že Sovětský zväz nebol taký zlý, ako my mysleli, a Západ nebol taký dobrý, ako áno, my mysleli. Áno, přesně tak. Rozumíte? Áno. Takže tedy já divil se, proč východní Němci tak vážia Sovětský zvěz víc jako Československo. Ten 68. rok, já tedy myslím, že Sovětský zvěz robil obrovskou chybu, že dal vojáků do Československo. Já byl strašně proti toho, rozumíte? Ale teraz, kdy už víme, o čo jde, teraz, len teraz my rozumeli, že bože můj, a tedy Sovětský zvěz to nerobil, tedy Československo padal by, Západ vyhrál by, a Západ, ak vyhrál by, tedy bola to, čo teraz rozdělilo celý svět na dvě části, a tedy bolo už, rozumíte? Kedy bol Sovětský zvěz a my nenaviděli to, ale bola jedna vážná pravda, že nebol jednopolusný svět. Svět nebol jednopolusný, byl dvě polusný. Bilaterální. Rozumíte? Sovětský zvěz strašně pomáhal africkým krajinám, aby oni dali preč kolonialismus. My to tedy dobře nerozuměli, že to je správná cesta. Kuba robil revoluci a tak dále. To všetko my tedy zobrali jako negativu. Ale teraz, kedy vidíme, kedy pozeráme, že Západ chce Rusko teraz rozruch zničit, a potom čo? Potom bude to isté kolonializmus, ako bolo predtým. Oni majú to hlavé ryty. Áno. Takže v tom smysle, môže byť východní Nemci, pravda, boli viac múdri, niečo viac videli,
Československо, Československо, я вам повім, була фантастична країна. В 71 році я, як студент, співав збори, єреванському збори, а 70 студентами були. Почувайте, перший раз в житті ми йшли до заграниця, то було Československо. Ми виступували в Братиславі, філармонії, в Редута, з симфонічним оркестром, ми співали Бетховена, фантазія, ми співали Підерж Сметана, Шнайдер Тарнавський, а так далі, такі красні виступування ми. А ми обдивували, яка красна країна є Československо. Ми обдивували, то була фантастична красна країна. Примисел Československо був такий сильний. Почувайте, 15 мільйонів країна мав такий примисел, вельми розвитий, а так далі. Зараз ми коли так позираємо на спец, я говорю, обдивуємо вся, яка країна була. Також, нічого було добре, яке зараз не екзистує, а вже не можна. Було зле, теж не доволили, аби йшли до заграниця. Я говорю, наша цеста Československа, боже мой, то було нічого. Ціле армійсько завидував нас. Же, боже мой. Правда. То була оброзка хиба. Причо затворили? А, отворили би границі, Запад затворив би. Розумієте? То так зараз ясно. Зараз в тому ситуації, аки буде розвой німецького, ако зараз чесько, не вим, але словенсько, видите, словенсько зобрав фантастичну цесту. То є честь, то є велика честь про словаків. Я вельми дуфам, що ай дякувати ваше радіо, ай інших чеші буду розуміти, що не можна такого президента терпець, як Петер Павол, ай остатніх. Я вельми дуфам, ай в Чеську нічо буде, ніка велика зміна буде. Також, причо є зараз так, чесно повім, а й тяжко дати відповідь. При мене чеші, а словаці завжди були на єдному рівні фантастичні люд. Ми не розділували, ми не виділи розділ між чешами, а й словаками, розумієте? Також а й зараз я не розумію, причо словенсько є зараз так, а чеську інак. То я не розумію. No, protože jsme si to takhle zvolili, a jinak mám tady ještě druhou část té otázky od paní Mileny. Nemyslíte si, kdyby jsme se teď s tou válečnou situací propadli zpátky do roku 68-69, že by na takzvaném západě běhali miliony studentů s mírovými holubičkami, jako to bylo, dodávám já, proti válce ve Vietnamu? A teď chtějí ty mladí bojovat za své hloupé Honzy z Pece? Nemám na to odpověď. Proč to tak je? Prosím o názor a děkuji, Milena. Velmi, velmi dobře hovorí. Pravda. Počívajte. To je divno, ne? Proč Vietnama? Tedy mi aj dobře nerozuměli, ale mládež, ako krásno byl proti toho. Ano, ano. Víte čo, já čestně vám povím, já tedy tak miloval Západ a západnou kulturu, že já myslel, že to komunisty, ale potom já si říkal, že nie, to byly zdravé mládež, velmi zdravé mládež. Ale teraz vidíte, že to není. Vidíte, že v Západě ten mládež těž pod mainstreamom, Ano, a Česko. Velká část pod mainstreamom nerozumějí, že to je to proces svých záujemov. Takže pane, 68 roky, 69, velmi dobře hovorí naša slečna alebo paní, že holubami všetci vyšli na ulicu, to znamená, všetci rozuměli, že musí bojovat za mír. Ano, přesně počuvajte, tak. Počúvate, teraz naopak, teraz všetci spia, všetko, čo chcú s nimi robiť, pretože pán Kapal, ten mainstream je diabol.
Oni taky, pane Grigoriane, pracovali přes na západě 40 let, u nás 30 Aha. let, pracovali na tom, aby zničili školství. Protože Aha. podle, já mám tady hosty, vysokoškolský profesory, a oni tvrdí, ano. že úroveň znalostí, a se to psalo, úroveň znalostí současných středoškoláků odpovídá znalostem základní školy před rokem 90 a znalosti z dnešních vysokoškoláků nedostačují znalostem tehdejších středoškoláků. Protože čím hloupější člověk, tím je lepší ovladatelný. A ten mainstream má mnohem snažší roli, než ji měl u nás v tom minulém, třeba v tom těch 80. letech, protože my jsme si dovedli najít informace a nebyly ty komunikační systémy, jako máme dnes, ale přesto jsme si to dokázali najít. Ty dnešní mladí, pane Grigoriane, jsou jako ovečky. Když jim řeknou, běžte tam, tak tam jdou a křičej, ať žije Pavel, ať žije tato Fialova vláda, ale to, že oni spočítají a je to tak domluvené, že budou do toho mlínku na maso na Ukrajinu posílat evropské kluky, to je domluvené. A oni tomu nevěří, když tomu varujeme, protože nemají to vzdělání, nemají tu úroveň schánění informací, ale hlavně, pane Grigoriane, nás ve škole učili analytickému myšlení. Dneska se to analytické myšlení záměrně vůbec neučí. Tím to tak je. Absolut souhlasím se s vámi. Ještě víc já vám povím. Výsledok toho máme teraz. Britsko byl Boris Johnson, který byl velmi směšný, a potom byl ten Baba, který byla úplně neuvěřitelná tupá. Vystrajs. Teraz máme jedného Inda, který nic spoločno nemá s ten stoličkou premiéra, kde on sedí. Absolut. Olaf Scholz, Annalena Baerbock, ministr zahraničí Německa. Prepáčte, ako oni môžu byť? Ten 360 stupňov, to, čo hovorí Annalena Baerbock, chce hovoriť 180, ano, ale 360. Áno, ja vím. Počúvajte, Igor Matovič, Slovensko, bola Čaputová, predtým Kiska, ano, prezident. Ano. Pane, od Ameriky zobrali Kisku, dali prezident Slovenska. A von der Leyen, gynekologička. Von der Leyen. Smrť, to je smrť. Borel. Borel. Je taký, prepačte, s prepaštením, je taký tupý, že môže hovoriť, že všetko ostatné je džungli a západná Evropa je raj. Ty čo, blbes? Ako môžeš takú vec hovoriť? Čo tu voluješ? Ty, veľký papaláš v Európe, v Brusele. Čo ty hovoríš? Kedy bola čínska kultúra? Kde boli vy? Kde boli vy, kedy bola obrovská čínska kultúra? Teraz ty hovoríš, že to je džungle? Takže veľmi dobre hovoríte, pán Kapal. Aj škola zničili ten bolonská systéma. Počúvajte, 90. roky, 2006. roky, bolonská systéma, a nikto nerozumel, že to je neporovnateľná dneska, ak budeš zobrať to, čo bolo Československo. Vysoké bolo úroveň v základnej škole. Áno, ja nehovorím Sovětský zväz. Počúvajte, konservatória Moskvy, napríklad v hudobnom živote, to bol najspičkový, čo môže byť. Balčový teatr a tak ďalej. Taká kultúra bola. Rozumiete? Neporovnateľne vysoká. Pán Kapal, nebudete veriť to, čo teraz ja vám poviem.
Naša Jerevanská konservatoria, moja manželka bola fantastická klaviristka, koncertovala tu a tak ďalej. Mm-hmm. Ja strašne dobre poznám nielen univerzitet, kde ja pracoval ako profesor i dlhé roky, ale aj konservatóriu. To bola špičková Jerevanská konservatória. A je. Už týždeň idú debaty, ale nikto nemôže rozumieť, že takú vec možno. Nikol Pašinian vyhlásil, že bude zatvoriť Jerevanskú konservatóriu. No toto není možno rozumieť. Áno, áno. To není možno rozumieť. Jeden najslavných, to čo mal Arménsko, to bol naša konservatória, počúvajte. Áno, áno. On chce zatvoriť konservatóriu a chce predať budova, ktorý je v centre mesta, je krásna, chce predať budovu. No dobre, ak všetko budeme peniazami meriť, no toto prepašte, ak áno, ak je peniaz, ak dolar je v hlave človeka, ktorý už zobral 5 miliárd a predal svoju krásnu krajinu Arcách, fantastickú. Jasné, že on brzdy nemá. Teraz chce konservatóriu zatvoriť. Rozumiete? Takže ja absolútne souhlasím sa s vami, že to je svetový trend. Áno, je. Aby robili od nás nejaké roboty, ktorí pod pokyn mainstreama, bude všetci myslieť tak, ako chcú oni. Přesne, tak to sa deje. Áno, ten deep state, tak ano, povieme. Ano. Svetový deep state, áno, to je trend taký. Je. Tady mám další SMS-ku. Vážení pánové, dovolte mi provolat, ať žije mírové přátelství mezi českým a arménským lidem. A čest a slávu velikému šachovému mistru světa Tigranu Petrosianovi. Bravo. Dobré žití v Arménii přeje Michal 62. No. Toto je to pravda. Aj Češi mali vynikajících crossmasterov. My velmi fandili. Aj Češi, aj Slováci. To pravda, vynikajúce. Měli jsme dobré šachisty, taky, ale nejenom to, ale víte, i to umění mělo jinou úroveň, než to má teďka. Víte, já jsem nedávno viděl takové video z nějaké hry, kterou hraje jeden takovej, já ho nazývám idiotem, jeho táta byl úžasný herec, Rudolf Hrušínský. Jeho starší syn, Rudolf Hrušínský mladší, je taky skvělej. A ten mladší syn, Jan Hrušínský, to je idiot, který je v podstatě, řekl bych, pucflek téhleté vlády a tohle systému. A teď si představte, co, když jsem viděl tu ukázku z těch jeho her, tak se mi zvednul žaludek. Nebo si vemte tu úroveň. V Brně před několika lety byl nějaký soubor, nevím odkud, ale tam na jevišti si nějaká ta ženská do vagíny nacpala českou vlajku na jevišti a vytahla ji z toho jeviště. A pak tam byla scéna, jak Ježíš Kristus znásilňuje, a bylo to reálně, znásilňuje Máří Magdalénu. Tehdejší kardinál, primas český dukat, protestoval, dal to k soudu. A co myslíte, že ty naše soudy udělali? No řekli, že to je svoboda umění. No, bože, umíte si představit, co se tady děje? On kapal, ťažko věřit to, co já teraz počuval. No je to tak. Věřit, čo vy hovoríte. Je to tak, to se tady stalo. Bože můj. To ja takú vec nečakal, čestno ja vám poviem. Ak niekto hovoril, že v Česku niečo také, ja v živote neveril by. Ale kedy hovoríte vy, nemám právo neveriť. To tady probiehlo tiskem, dokonce byli videa, ja som to videl natočené. Bože, môj. Tam sem v Brne ustanovila takový spolek, nazvali se slušní lidé, kteří proti tomu protestovali a chtěli to představení narušit. A ten člověk, co to založil, ten spolek, no tak stál před soudem a byl odsouzen. Rozumíte, to je, kardinál Duka to dal až k nejvyššímu soudu a prohrál to. Bože můj. No, to je neskutečný, nebo ty filmy, co se teď točí, jak se manipuluje. Já jsem
viděl kousek jenom nově natočeného filmu o Janu Žižkovi. A já jsem to musel vypnout, protože člověk, který se tím zabývá, tou historií, no tak se na to nemůže koukat, jenomže ty bebci nevzdělaní a záměrně nevzdělaní, tak ty tomu věřej. Tady se popírají historická fakta. Já nevím, kdo to řekl, ale je to pravdivý, že ten národ, který zapomene svoji historii, tak je nucený si ji prožít znova. Tak já se bojím, abychom si tu historii, včetně třeba druhé světové války, nemuseli znova prožívat. Z toho mám strach. Ano, ano, ano. Víte čo, ten otázka, který ten naša paní dala předtím. Aha, tady pardon. Možná světová vojna. Rozumíte? Já se, jasne, pane Grigoriane, já se musím omluvit. Ano. Tady mi nějaký, ta Olga Králová mi napsala, že jsem se splet. On znásilňoval muslimku, ten Ježíš Kristus. Ne no. Máří Magdalenu, muslimku znásilňoval. Ale tedy muslimy neboli, pane Bože. Kdy byl Ježíš Kristus, tedy muslimy neboli. Muslimy ne. Několik sto rokov potom byli. Ne, ten muslimský islám vznikl až v 5. století. No. Tak on právě, děkuju paní Olgo, že jste mě upozornila, že neznásilňoval Máří Magdalénu, ale muslimku nějakou, jo. No. To by neexistoval. No právě. To by neexistovala. Tak aspoň vidíte úroveň a naší kultury teďka, jaká je. Přesně tak. Je to hrozného něco. A potom divím se, proč Česko má Petra Pavla. Kvůli toho, rozumíte? Víte, kvůli toho. Právě proto. Oni tady byl ve druhém kole s Andrejem Babišem. A proti Andreji Babišovi je od roku 2011, kdy vzniklo to jeho ANO, veden boj, protože oni ho nechtějí, protože je to člověk, který je bohatý. A má zájem, aby lidi měli kupní sílu a jeho firmy, aby měli oprát tím pádem. A takže oni nechtěli, že byl u komunistů, nebo komunista, a že prej byl STBák, tak ho nechtějí. Aha. To jim vadí a ve druhém kolí ho proto ty debilové nevolili, ale zvolili mnohem horšího STBáka, dokonce špiďona vyštudovaného, předsedu základní vojenské organizace KSČ Petra Pavla. A teďka si, pane Grigoriane, uvědomte, jak oni tady jsou ten mainstream, jak jsou nadšený z paní prezidentové. Ale víte, co je paní prezidentová Pavlová? Vyštudovaná politručka vojenská. Politručka. Každý, kdo byl na vojně, tak ví, že jsme se nejvíc báli kontrášů a politruků. A ona, teďka ji oslavujou, kam jsme se to dostali. To je ta úroveň českých, především mladších lidí. Proto oni se těší, až my staří vymřeme, protože my ještě máme zdravý rozum. Ano. Ano, ano, pan Kapal. A velmi doufám, že ten zdravý rozum, který ještě mají v Česko, bude vyhrať souboj proti ten katastrofického rozuma, který je len pod mainstreamom. Ano, ano. Mainstream všade zničí rozum. Všade. Přesně tak. Rozumíte? Brity, kdy já s nimi rozprávám, mají takovou úroveň krásný a tak. Ale masa Britov pod mainstream vůbec nič nerozumí. Absolutně, nemůžeš absolutně nič. Obrovskou kulturu mají fantastické symfonické orchestry v Londýně a tak dále, rozumíte? Takže část má vysoký intelekt a oni rozumejí všechno. A velká část, který len pije pivo alebo džin v pubách, s nimi lepšie nerozprávať, to je katastrofa. Alebo ten futbolné fanušiky, ktoré idú v rôzne krajiny a začínajú pobiť tam ľuďom, byť po hlave, pretože ich manšaft prehral. Je to hrozné. Počúvajte, taký čas žijeme teraz, že je veľmi, veľmi, veľmi divno, ten veľmi vysoký intelekt a ten stredný
člověk, Brit alebo Čech, to obrovský rozdíl je. Rozumíte? Víte, obrovský rozdíl. Už kdysi ve středověku před 300 lety napsal William Shakespeare krásnou větu ve hře Hamlet. Já tu větu dost často používám a dneska bych s tím zakončil ten pořad. Tam se říká, Hamlet říká, doba vymknutá z kloubů šílí. Byla to prorocká slova Shakespearea. Přesně to fantazie. Platí na současnost. Fantazie. Shakespeare je genius na všetci storočia. Ano, ano. Takže, velký genius. Pane Grigoriane, náš čas uplynul. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas a za nějaký čas se zase ozvu, abychom se dověděli, jak to s tou nešťastnou Arménií a je mi líto těch arménských lidí, jak to s ní vypadá. Pan Kapal, chcem já těž jako finál našeho rozhovoru povedat, že děkujeme Boha, že existuje Slobodná rádio, existujete vy, protože to, co vy robíte pro český lid a pro celou krajinu, je to obrovská. Děkujem Boha, že vy existujete. Bravo. A děkujem personálně vám. A nashledanou. Nashledanou, dobrou noc. Dobrou noc, to vidíme. Tak vážení přátelé, to byl dnešní host, pan doktor Ašot Grigorian z Arménie a já zítra máme společné vysílání se Zdeňkem Chytrou ze studia Berlín a tématem bude především jeho vystoupení na plénu OSN, kde byl pozván. Je to pro nás čest, že náš vysílatel Svobodného rádiu vystupoval v New Yorku v OSN. A vzpomeneme i výročí obsazení zbytku Československa. Takže to bude zítra o 19. hodiny. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.